Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Kubalwa umonakalo nelahleko KwaZulu-Natal emva kwezikhukhula ezintlithe zasuba nemiphefumlo. Equality and access must guide everything that we do. Umongameli Ramaphosa uthi lo gama ikhona inkqubela ekunikezeni ilungelo lemfundo esiseko, imingeni yaqhubeka nokunyanzelisa amaphulo ongenelelo oqinisekisa ukufikelela kwemfundo esiseko ngokulinganayo nokungenamkhethe. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Inkonzo yeli yemozulu ikhuphe isilumkiso sesigaba sesibini ilumkisa ngemvula emandla kwiphondo laKwaZulu-Natal. Umphathiso obambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal uMnumzana Thulasizwe Buthelezi ubongoze abahlali kwindawo esezigingqini ukuba bakhangele ezinye indawo zokufihla intloko. Izikhukhula zakutshanje zisube imiphefumlo yabantu abali-15 kwisithuba nje esingaphantsi kweveki. Intatheli yethu uMlondi Rhadebe ulandela elinqaku. Mlondi masikwamkele khasixelele injani imeko ngoku apho. Ngibingelele kumlaleli ekhaya sisendaweni lapha yaseLovo lapha eThekwini nekuthe kwaba khona umonakalo omkhulu kulezi indawo ngenxa yemvula ezinamandla ebezina kuleli sonto, kanti ngizosuka nje sithombeni ukuze umlaleli ekhaya abone ukuthi le ndawo esikuyona injani. Njengamanje lapha umgwaqo ulimele, abantu abangaphesheya abakwazi ukuwela beze ngakulolu hlangothi uma ngabe befuna ukuya emsebenzini, kanti kwenza kube nzima nakubafundi kufanele baye esikoleni ngoba abakwazi ukuthi bahambe baye esikoleni ngezimoto. Kufanele izimoto balinde kulolu hlangothi esimi ngakulo ukuze bakwazi ukuthi bathutheke ngezimoto ziye esikoleni ngaso sonke isikhathi. Kanti umphakathi kule ndawo usuzwakalise ukukhathazeka okukhulu ngoba njengamanje izimoto eziningi zihlele emakhaya, nalabo abasebenza ngezimoto ukuthwala abantu nabo banenkinga ukuthi abakwazi ukuthi izimoto zabo zidlule kule ndawo. Kanti sebenxuse kakhulu umasipala ukuthi uzame ukuthi balungisele ukuthi bakwazi ukuthi badlule kule ndawo ukuze bakwazi ukuthi ke nabo baphilise izingane zabo ngoba abakwazi njengamanje ukuthi benze noma yini abafuna ukuyenza. Kanti endaweni eziningi lapha eThekwini nakhona basazama ukuthi babuyisele isimo kusejwayelekile, yize isimo sezulu noma isexwayiso sesimo sezulu siqhubeka nokuthi sikhishwe ukuthi abantu kufanele baqaphe, ikakhulukazi laba abahlele ezindaweni eziseduzane nemfula nezisemhosheni ukuze bakwazi ukuthi baphephe ngalesi sikhathi. Kanti ke undunankulu naye wesifundazwe usememezele ehlangene naye ungqongqoshe wakwa cooperative governance lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal ukuthi abantu kufanele benze ngakho konke okusemandleni ukuthi makukhishwe isexwayiso basilalele leso xwayiso ukuze mangabe ubona ukuthi indawo ohleli kuyona iseduzane nemhosha noma isemfuleni, zama ukuthola indawo eseduzane la uzokwazi ukuthi ukhoselise khona okwesikhashana ngesikhathi kusanemvula ukuze ukwazi ukuthi uphephe. Asibuyisele izintambo ngakuwe studio. Sibambe ngazibini kuwe Mlondi. Umongameli Cyril Ramaphosa namhlanje uthethe kwinkomfa ejolise kwezemfundo yeliRhutla kwiMpumarandi eBeachwood nalapho abalule inkxalabo ezimayela nokufikelela kwemfundo kubantwana abanezidingo ezikhethekileyo nabasakhulayo. Woleke ngelithi lo gama ikhona inkqubela ekunikezeni ilungelo lemfundo esiseko, imingeni yaqhubeka nokunyanzelisa amaphulo ongenelelo oqinisekisa ukufikelela kwemfundo esiseko ngokulingenayo nokungenamkhethe. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho yakhe phambili engqamene nezemfundo kweli i-Education liRhutla nephansi komgomo wokuqinisekisa iziseko zokufunda ukuqaqambisa ikamva lenkqubo yezemfundo. IliRhutla inikeza ithuba elahlukileyo lokuba ababandakanyekayo kwimfundo yeli bangqubanise intloko ukuxoxa ngemiba yenkqubela phambili yesebe lezemfundo. Amalungu webhunga lesigqeba, intloko zamasebe abamele abafundisi-ntsapho, abazali nemibutho yabafundi yinxalenye yale ngqongqothela. Umphathiswa wesebe lezemfundo uSiviwe Gwarhube uqaqambise intetho ethi umthi ugotywa uselula ngelikhankanya ezinye zenjongo zeliRhutla neziquka ukuphuhlisa imfundo yabasakhulayo, ukuqaqambisa imfundo kwiminyaka engaphambili yabantwana.
We are bringing together experts around not only just the continent, around the world, because of course, remember, we are at a crossroads in our education system where we've got a number of changes, but we've also got a number of challenges, particularly budget challenges. And so we want to see how the rest of the world is grappling with some of these things. But most importantly, what I want to be able to come out of here after the next 3 days is how do we improve the quality of education. OkaRamaphosa ubethelele imfundo njengelungelo elungundoqo eluntwini nelithi liqhubele phambili uphuhliso ngekambe oleke esithi sisixhobo esinamandla wokugxotha ikati eziko ukuphuhlisa ezempilo ukuzisa ukulingana ngokwesini uxolo nozinzo. Umongameli weli wethulele umnqwazi abafundisi ntsapho ngegalelo labo elimandla kananjalo ukhankanya amanyathelo wokutshabalalisa umzila wengcinezelo urhulumente aphansi phezulu nawo. We need to improve foundational numeracy and literacy using the mother tongue-based bilingual education approach. We are encouraged by the department's efforts to renew or review and realign our existing curriculum, including the issue of assessment, learning and teaching support material, and teacher development programs. Equality and access must guide everything that we do. Ukanti ke ukaRamaphosa kakushiyanga ngasemva ukutshintsha kwamaxesha okukhokelela ekubeni icandelo lezemfundo lithabathele ingqalelo ubuxhakaxhaka bobuchwepheshe kwezemfundo i-artificial intelligence. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshavheni uthi ikhabhinethi isamkele isigqibo sokuhlehlisa kwentetho yohlahlo lwabiwo-mali de kube ngumhla we-12 kule nyanga. Uqhube wathi ikhabhinethi iza kuqhuba nokubonisana ngemiba etshisa ibunzi kuhlahlo lwabiwo-mali uqinisekisa ukuba xa sele isenziwa le ntetho ibonisa iminqweno yabo bonke abemi beli. Enika ingxelo ngeziphumo zentlanganiso yekhabhinethi yale veki umphathiswa Ntshavheni ungqinile ukuba eneneni ikhabhinethi imemelela ukuba barhoxa abavukeli be-M23 DRC watsho esithi ikhabhinethi ikwathibaza ilizwe laseRwanda ekuxhaseni abavukeli. Ulebele ngelithi ikhabhinethi lamkela inyathelo lokubuyiselwa kwamajoni eli onzakala iDRC. Umphathiswa ukwadize ukuba ikhabhinethi ixoxile ngocimicimi wombane isithi iyazamkela inzame zokubhinqa umfutshane zequmrhu i-Eskom zokubhula umlilo kacimicimi ezenziweyo. Unqunyanyisiwe ucimicimi izolo emva kokulunga koomatshini abaphehla umbane basebenza ngokuncimisayo. In securing our future energy supply, 11 gigawatts of energy projects are scheduled for construction over the next 3 years. In December 2024, 8 preferred bidders for bid window 7 of the Renewable Energy Independent Power Producer Procurement Program with a combined contracted capacity of 1,760 megawatts were announced. Emva kokuthela gqabagqaba intatheli ngeziphumo zalentlanganiso yekhabhinethi umphathiswa Ntshavheni wamkeleze waphendula imibuzo yentatheli ngezidlumzi kwarhulumente. Intloko yegunya abantu lezotshutshiso kuzwelonke uShamila Batohi uthi kungelishwa ukuba umlawuli wotshutshiso eFreystata afake isicelo sokuba kubekho ijaji engeyiyo yaseFreystata kwityala lokususa uphahla lwe-asbestos lwezigidi ezi-255 zerandi. Ityala elibandakanywa esakuba inkulu baphathiswa yaseFreystata uAce Magashule, usomashishini uEdward Sodi, owayesakuba ngumphathiswa wezokuhlaliswa koluntu uOli Mlamleli kwakunye nowayesakuba ngunobhala kaMagashule Morwadi Cholota nenkampani ezininzi liza kuxoxwa ngomhla we-15 ku-April ukuya kumhla wama-23 kuJuni. NgoDisemba walo nyaka uphelileyo iofisi yogunya abantu lotshutshiso kwiphondo laseFreystata yafaka isicelo sokuba elityala lijonga amehlo abomvu lichotshelwe ijaji esuka kwelinye iphondo. Intloko yeofisi yegunya abantu lotshutshiso kuzwelonke uShamila Batohi uthi lenyewe ngeke yavelelwa ngezinye indlela. uBatohi ebethetha kumsitho wenkqubo In the Shadows of the Prosecutor nobanjelwe kwidyunivesithi yaseFreystata. That is a matter that the DPP in this division dealt with. I think that I think that perhaps it could have been dealt with differently, so that is my view. It was not the best way of dealing with it.
It's certainly not the intention of the prosecuting authority to allege that the judiciary in the Free State cannot deal with this matter. That's definitely not the case. Uphathoyi uqhube ngelithi eli lisagcunyiswa zinhlungu ezashiywa kukubanjwa kweli ngobhongwana. Uqwele ngokuthi eli lidinga amaziko azimeleyo obulungisa ukuqubisana nemiba okanye amatyala ayintsinda abadala. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama ikumkani yesizwe samaZulu Misuzulu kaZwelithini uyivule ngokusesikweni indlu yowiso-mthetho ephondo laKwaZulu-Natal. Intetho kakumkani zakulandelwa yenkulu baphathiswa yeliphondo kwintetho yobume bephondo ngomso. Intatheli yethu Simphiwe Makhanya ulapho ukusidadisela enzulwini ngalomba. Bese sibingelele umbukeli wendaba ngalesi sikhathi impela isilo samabandla lapha KwaZulu-Natal uMisuzulu kaZwelithini usanda kuphothula ke inkulumo yakhe yokuvula ngokusemthethweni ishamthetho lapha KwaZulu-Natal nalapho ke khona besithanyelwe ke amaqembu ezombusazwe ahlukahlukene ekubalwa ke naloyo wayengumengameli wakuleli umnumzane ke uJacob Gedleyihlekisa Zuma akazange ke ubayede athathe isikhathi eside ngesikhathi ethula ke inkulumo yakhe namhlanje njengenjwayelo ubalulile nje amaphuzo ambala washo ukuthi ke ucabanga ukuthi sekuyisikhathi manje ukuthi uhulumeni oholwa ke umnumzane uThamsanqa Ntuli lapha KwaZulu-Natal esingathi usingathe ingqungquthela ezobheka kabanzi isimo lesi sokuguquguquka kwesimo sezulu nesesesiholile ekutheni ke izakhamuzi eziningi lapha KwaZulu-Natal zikhahlamezeke ngenxa ke yezikhukhula kanjalo nezimvula ezinamandla ezilibele ke zibonakala zihlasela ke ingcenye zesifundazwe kuzokhumbula ukuthi ke ukusho lokhu nje izolo kusanda ke kudlula emhlabeni cishe abantu abayisithupha kulandela ukuthi ke bemukile lapha endaweni yase Lamontville eThekwini ngenxa ke yemvula ebinamandla ehlaselile khona lapha kuleya ndawo. Ubayede uphindele ke futhi wabalula nodaba lweThala Bank kuzokhumbuleka ukuthi lolu daba ke lweThala Bank ke luceke kakhulu lapha esifundazweni kwaZulu-Natal ngoba phela ke kunabantu abalenganiselwa ngaphezulu kwa200,000 esingathi ke banama account lapha eThala Bank. Leli bank kuzokhumbuleka futhi ukuthi kunecala elizolalelwa ke maduze lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu malungana nokuthi ke leli bhange livalwe ngenxa yokuthi ke lingahlangabezani neminye yemigomo ephathelene ke nokusebenza kwezikhungo zemali lapha eNingizimu Afrika. Ubayede ke ukubeke kwacaca ukuthi yena njengesilo samaZulu akahambisani neze nokuthi ke kuvalwe leli bhange, kepha ubona sengathi ke kumqondo okahle ukuthi uhulumeni ke nezinhlaka ezahlukahlukene basebenzisane ukuzama ukuthi ke kuhlengwe leli bhange elithola ke lisesimweni ke esingekho kahle kakhulu. Kuzokhumbuleka futhi imbukelo ukuthi phela lapha esifunda KwaZulu-Natal lolu suku lokuvulwa ngokusemthethweni kweshamthetho luba ke nezigaba ezimbili. Olokuqala kuba ayila khona ke isilo sithula ke khona inkulumo njengoba kwenzekile namhlanje, bese kuthi ke kusasa kube usuku lapho khona undunankulu wesifundazwe ezobe senikeza ke umhlahlandlela lapha ezakhamuzweni zaKwaZulu-Natal malungana nokuthi yiziphi ke izinto uhulumeni azoyibeka eqhulwini kulonyaka, lokho esikubiza ukuthi ke inkulumo ebhekiswe ke ezakhamuzweni zalapha KwaZulu-Natal. Inkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni uAllan Windi unikezele ngentetho yobume bephondo nyaka ka2025 kwizinto eziphambili azikhankanyileyo kokudalwa kwamathuba emisebenzi, ukukhula koqoqosho, ukhuseleko kunye notyalo-mali lwezibonelelo nophuhliso. Amagosa karhulumente, amalungu epalamente kunye neendwendwe ezibalulekileyo beziyinxalenye yalo msitho nobubanjelwe kwiholo yecawa eBhobhofolo. Nzi kwezopolitiko kwihlabathi kuchaphazela uMzantsi Afrika. Eliphondo alisindanga kwikrele lokunqumlwa kobudlelwane bezorhwebo lilizwe laseMelika. We live in very uncertain times internationally. I mean, if I think about what's happening globally in politics, those are our markets, and so that's a big concern for us. So that's uncertainty. Locally, we're happy we've got a GNU, but we don't have a budget yet, and that creates further uncertainty in a province like ours, which is very fast growing. Ngaphandle kwale micelimngeni, eliphondo lithi zikhona izinto maziqhwatyelwe izandla, ingakumbi uphuhliso loqoqosho nokudalwa kwamathuba engqesho.
Lo kaWindy uthi kwimisebenzi eyi-132,000 edalwe kuzwelonke kwezi nyanga zigqithileyo, i-62,000 ikwiphondo leNtshona Kapa. Let's not get stuck in populist politics and fighting with each other. Let's actually get stuck into making a difference. Hold each other accountable if we're talking about in Parliament, but citizens, whether you're a nurse or a teacher or a business leader or a religious leader, the theme is step up, and let's all step up together. uWindy uthi ukubuya kwengxaki kacimicimi wombane kumemelela ukuba eliphondo lihlale livundlile. Unabe ngelithi baza kubila besoma nokwandisa inkqubo ye-Energy Resilience Program ejolise ekwakheni iziseko zokuphehla umbane kusetyenziswa amandla welanga ukuze eliphondo lishenxe ku-Eskom. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eBhobhofolo kumbindi weKharu. Umasipala waseNgqushwa eMpuma Koloni unikele ngeencwadi zalathisi ngezifundo zezibalo kwizikole ezine ezitsala nzima. Le yenye yendlela ongenelela ngazo lo masipala ukuphucula iziphumo zematriki ngakumbi kwizifundo zezibalo nezenzululwazi kwizikolo zasemaphandleni. Le ncwadi ibhalwe yinzalelwane yaseNgqushwa nokwangumhlalutyi wezibalo uAviwe Sofoia ikwaphehlelelwe ngokusesikweni eNgqushwa. Ukunqongophala kwezixhobo zokufunda kwizikolo zasemaphandleni kubangela ukuba abafundi baphumelele ngamanqaku aphantsi ingakumbi kwizifundo zezibalo nenzululwazi. Iinjongo zale ncwadi kukuqubisana nemingeni abafundi abajongene nayo nabasokolayo kwizifundo zezibalo. Abantwana abaninzi abayifeyili i-mathematics because abayazi i-concept yayo, kodwa bayifeyila ngoba baphoswa phaa kwi-basics. Umzekelo, umntana yakwazi umnika i-question kwi-topic ethile, but xa umnika enye i-question from the same topic ufumaniseka into yoba umntana uyastruglisha ukuyisolva because aba-understandi how to solve eza question nge-step-by-step method. Abafundi abaninzi bafumana ubunzima kwizifundo zezibalo. Nangona kunjalo bayazidinga kuba izibalo sesinye sezifundo esidingekayo ukuze umfundi amkelwe kumaziko emfundo ephakamileyo ingakumbi kwizifundo zezibalo nenzululwazi. Le ncwadi izasincedisa ukuba sikwazi understand i-maths as i-maths i-subject quite challenging. I think ke ngoku ukuba singafumana le ncwadi singekayifumane thina, uba singafumana le ncwadi ingasincedisa because I hear that iyancedisa, it has i-steps ezilula. Siyasokola esikolweni kwiincwadi ze-maths because umisi uye azame naye ngendlela zonke uba makasifundise ngee-methods zakhe. So ke ngoku le ncwadi ingasinceda kakhulu esikolweni kuze nangezinye iigrade ezingezantsi zibe nokwazi ukufumana information kule ncwadi kuze nazo zizame ziphume ku-national TV. Usodolophu waseNgqushwa uSanda Maneli uthi ukungaqondi kwabafundi izifundo zezibalo kubangele kubekho iindlela ezahlukileyo zokufundisa kwakunye nezixhobo ezintsha nezincedisa abafundi ukuze baqonde izibalo. INgqushwa is focusing kwi-agriculture, senza i-project type of beef value chain. There is a small hub ezawuvulwa in Hamburg to tap into ocean economy and local economic development. And we need these skills phaya abazazifumana phaa kwi-institutions of higher learning ezidinga i-maths as a prerequisite. So siqinisa kuloo nto for iNgqushwa yonke. Umbhali wale ncwadi unezicwangciso zokuvula isikolo sokufundela izibalo eNgqushwa okwangoku esi sikolo sele siqhuba besebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Sinethemba Witi kwiindaba ze-SABC eNgqushwa. Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana noxa bethu beniphakela iindaba ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngolwimi lweSiswati. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.